Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Na·simang salantioni nirongenga Jongskel Production channel-ko. Dakeming na·a skanggipa ong·e ia angni video-ko nichenggenchim ong·ode, ia Jongskel Production channel-ko subscribe ka·e kantirongko sikdepe donchina. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·china, share ka·china. Ian angni na·simangko mol·molanide ong·a. Dakeming da·alni video-de anga na·simangna facecam tariatchenga. Indioba voice-chi mangmang anga na·songna iano message on·an baksa na·simangna uiatna gita namnikenga. Dakeming ia somaini bako anga chingni songsaro janggi tanganio chinga an·tangtangko namdapatna gita man·jani gimino aro saksa sakgipinni janggi tanganiko ma·sichakgijani gimino aro saksa sakgipinni janggi tanganiko namgijaona galona time dongani gimino na·simangna anga agananggen. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e knatimchina anga na·simang sakantiko mol·molchina gita namnikgen. Uandake da·o joljol video-ko a·bachengskana. Uandake da·o anga iano saksa skigipa aro saksa chokidar ka·gipani gimin golpoko aganan baksa chingni ia a·gilsako janggi tanganio ong·enggipa obostarangni gimin na·simang baksa kan·dike agananiko dakanggen. Uandake song damsao skul ge·sa dongachimna Garo skulo. Ua songora uano master ka·giparangara gimikan retired ong·ahana, da·ode ua skulona gipin songoni transfer ong·bahana, ua skigipara Bangalna, Garo man·jana. Dakeming da·ode ua transfer ong·ani gimin ua A·chik songona ua Bangalba re·bahana, re·baenbani dongahana, dongaha da·ode uano chokidar ka·sogipa me·chikma dongachimna. Da·ode ua me·chikma dongsogipaba Assamese man·jana. Dakeming da·ode ua skul ka·na re·bagipa skigipa gital Bangalba Garokora man·jana. Da·ode bisongara sakgnian agangrikna sikoba man·jana. Mai cholchi agangrikgen man·jamo. Da·ode pringsao ua chokidar ka·gipa me·chikmara ua skul sambao pipe dongana, pipe-niko chi ko·na inenbani re·angenbani chi ko·e re·bamiting somaio ua skigipa Bangalba miksuna inenbani ua pipe-ona re·bahana, uandake uano re·bamiting somaio agangrikna sikani gimin ua chokidar ka·sogipa me·chikmara pringnam inenbani aganahana. Da·ode bini agananiko knachim Bangalba, indioba iade Garo man·jana jokona uijana maikon aganenga, iade care ka·jana mind ka·gija re·angenbani miksuenbani miksua matchotemange skul ka·e matchote wal ong·jok, walenbani seng·taia pringgipinoba aro apsan ia somaion re·bataenbani ua chokidarba chi ko·taijokna aro Bangalba miksuna gita re·bataijokna. Dakeming da·ode re·bamiting somai niktaenbani aro ua me·chikmade pringnam inenbani skigipa, pringnam skigipa inenbani aganchakahana. Da·ode ua kattarangko knaenbani da·ode Bangalde, masterde chanchiahana. Ki kotha koi? Pringnam inenbani mo. Ia nam ki kotha koi, nam nam? Ui najane inemingara Bangalde chanchiahana. Mai kattarangkosa aganpilenga nam nam inenbani. Ade ma·sija. Biade chanchina gita a·bachengahana unosa. Dakeming da·ode miksue re·angenbani skul ka·eminga waltaijokna, walo da·ode master Bangal skigipaba chanchiahana. Ia nam namara mai katta ong·gen? Katana Assamese-chi agangenchim ong·ode, tumar nam ki inenbani sing·genba mo, nang·ni bimingko mai minga? Ia namgipako, ia bimingko sing·na jakkalani gimin ia masterara chanchiahana. Je ong·oba ia me·chikmade angni bimingko sing·na nanga. Knal pringni bako chi ko·na re·bataiao bini angko nike sing·genchim ong·ode anga angni bimingkon ia me·chikmana aganchakna gita nanggen. Chanchiahana, chanchienbani da·ode pring seng·taijok, pring seng·ao ua apsan somaion ua skul chokidar ka·sogipa me·chikmaba chi ko·na re·angenbani re·bamiting somai da·ode Bangalba apsan somaion miksuna inenbani re·angao da·ode nikanikon pringnam inenbani chokidarba masterko natahana, unan Hironjoy ineming aganchakahana, masterba ne. An·tangni bimingko direct aganchakatahana, Hironjoy inenbani. Aganchakenbani da·ode re·angaha, re·angenbani aro pringgipin ong·aha, pringgipin ong·a da·ode atamo chanchijokna, masterba ne, atamo chanchijokna un atamon. Da·ode angaba angni angko sing·gipa me·chikmako angaba sing·e niskana nanggen. Bia maike aganchaka, angaba biko pringnam inenbani aganchakana nanggen. Bia maike aganchaka, chanchiaha. Indiba ia pringnamara maini gimin ong·engachim? Pringnamara mai kattachim? Ua Bangalba ma·sikujana, uko ma·sina sikenbani biaba sing·skana gita am·ahana. Da·ode ua chokidar ua skulo ka·sogipaba biaba uigijagipasana, skia poraia dongjana, mamingkon uiskajanani biaba. Uigijagipasana jokona. Dakeming pringgipin ong·a, pring seng·o aro apsan ua somaion chi ko·na Chokidarba re·angenbani re·baenbani ramao ua apsan biaponan skigipa masterba re·angtaihana, re·angenbani da·ode me·chikmako nikanikon pring nam inenbani masterba aganatahana, unon ua me·chikmaba Hironjoy ineming aganchakahanane. Ua apsan kattakon aganchakahana, master jekon an·tangni bimungko aganchaka, da·ode ua me·chikmaba aganchakahana. Da·ode master chanchihana. Angni bimung gita da·ode me·chikmakoba Hironjoy minga, angkoba Hironjoy minga, da·ode Hironjoy, Hironjoy ong·jokde da·ode san inenbani. An·tangni bimung gita apsan mingahani gimin, biade kratcha·ahana. Bini bimungkoba Hironjoy minga, angkoba Hironjoy minga inenbani kratcha·enbani biade uni pringon ba·ra gimikkon tarienbani skulkoba ka·anikoba bat ka·enbani katangsangahana biade an·tangni kamkon watgalemo. Kratcha·enbani katangahana. Da·ode master katangahani gimin da·ode ua skulnade namen dal·bea gimani ong·aha, uanode skiba dongja, bi·sarangna gimani ong·aha. Ian bisong an·tangtangni kamni a·sel, an·tangtangni kamni gimin kratcha·eming katangaha, watgale katanganiara skulnade gimani ong·skaha. Da·ode ia bisong sakgniniko niatgenchim ong·ode bisong sakgni ma·sichakgrikjaha ine nikna gita man·gen. Beben, ua masterba ia pringnamni ortoko uigenchim ong·ode aro iachi, ia me·chikmaba pringnam inemingra masterni pringnam ineming aganao pringnam ineming aganchakgenchim ong·ode masterara je ong·oba ia me·chikmakora pringnam minga. Pringnam inenbani ia pringnaman mingakon ia me·chik. An·tang bimungkosa angna aganrongengakon inenbani chanchiskagenokchimo. Indiba uamang ma·sichakgrikjaha, ua apsan kattakon aganahani gimin kratcha·enbani watgale katangaha skul ka·anikon. Uanike kratcha·grikani kratcha·aniko man·on wate katangaha. Uanike an·chingni janggi tanganioba maiba daka kamni gimin aro maiba nang·ni kam a·selrangni gimino jinmarang nang·ko ma·sigenchim ong·ode, ba na·a maikoba dakgualaha, nang·ni kamrang, nang·ni janggi tanganio maiba gualanirangko na·a chagrongaha. Ua gualanirangko na·a man·genchim ong·ode, kratcha·aniko na·a kratcha·anio na·a gakgenchim ong·ode, na·a an·tangni daka kamrangko na·a ra·piljawaha, mamung dakeba ba an·tangni kamko watgale katanio an·chingara soka. Aro an·ching ma·sichakgrikja. Iamang sakgnini uamang ku·sikko ma·sigrikja gita an·ching saksa saksani neng·nikaniko an·ching uigrikja, saksa saksani janggi tanganikoba an·ching uigrikja. An·chingo namgijagipa bewal donga. Iani gimino an·chingni janggi tanganio nokdangrango silna gita man·ja, nokdangrango namna gita man·jaenga. Ia namgija bewalrangko an·ching galna man·genchim ong·ode namgenchim. An·ching saksa saksani neng·nikanirangkoba an·ching uigrikna gita nanggen aro ma·sichakgrikna gita nanggen aro nokdango apsan ma·sigrikna gita nanggen. An·ching nokdango janggi tanganiode an·ching ma·sichakgrikjani a·selo nokdangoba silna gita man·jaenga ine an·ching an·tangtangan uina gita nanggen. Aro an·chingo namgijagipa bewalara ian mikbuani, matnangani, sakgipinko namgijaona galonani, chonikani, onchepani, uanike an·ching nikatna gita man·a. Skia poraie donggipa manderangba mitam dal·kalgiparangde namen onchepa aro skia poraie dongsanggija manderangkode man ra·ja. Mo, mandean mingja uamangkode, ine an·ching nikatna gita man·gen. Mande mingja maina uara skia poraian dongjajokona. Ian dakgipa manderang bang·bataan toromo donggijagipa manderangsan dakbata, mitamde toromo donggenchim ong·oba ian dakgipa bewalan dongtela. Ua bewalkon galna gita man·ja ine nikatna gita man·gen. Aro an·chingara skia poraie dongpagijagiparangba an·tangtangna jeko agankupa tiona, je kattarangko an·tangtangna namgnini gimin agane on·engachim ua kattarangkoba ra·an ra·taiskajawa. Mitam manderangde dakgipa manderangba donga. An·tangtangni uiani gita, an·tangtangni namnikani gitasa dakna ma·a dakaigen. An·tangtangko uinike ra·na ma·a dakaigen. An·tangtangni uiani gitasa dakna ma·a dakaigen. Aro tol·dapdape aganata dakaigen, ong·gija kattarangko bongata dakaigen, ku·sak kattakon ku·gni dakatgen. Basakobade ian dakanirangchiba bobil ong·anirangona sokanggen an·chingni janggi tanganio. Uandake basakobade mikbuanichiba, matnanganichiba ba nang·ko mitake agananirangko knagenchim ong·ode uan dakachiba bobil ong·anirangona sokanga an·chingni janggi tanganio. Ian dake an·ching iarangko ra·bite janggi tangaigenchim ong·ode an·chingni janggi tanganio mamung dakeba silna gita man·jawa. Aro mamung dakeba an·ching gisiko uianirangba barijawa. An·ching iani giminosa barijaenga uiani. Saksa sakgipinni agana kattarangko an·ching accept ka·jaenga. Accept ka·jani giminosa an·ching uianirangara barijaenga. Aro an·tangni janggi tanganiko namdapna gitaba an·chingara chanchijaenga. Do·ponide ba·ako aganaming apsan apsan ong·taitaia, do·poko aganatgenchim ong·ode do·poba changgipinode ba·taiode name ba·gen inenbani aganachim indiba uan apsanan ong·aiana mikelong mikelong nigenchim ong·odemo. Uanike an·ching janggi tanganioba an·ching namgija bewalkon ra·bite janggi tanggenchim ong·ode ua namgija bewalon an·chingara janggi tangna gita sikgen. Da·o kattana an·chingni janggi tanganirangko an·ching nipilate nijokma, darangan an·ching nipilate nina gita nangenga, da·alo an·chingna somai ong·enga, an·ching gisik pil·ani somai ong·enga, namgija bewalrang donggenchim ong·ode ua namgija bewalrangko an·ching galna gita nangenga. Nang·o je dakgipa bewal, namgija bewalko na·a ra·bitengachim anga aganatjawa, na·song an·tangtang an·tangtangko ninibo, ango mai dakgipa namgija bewal dongenga. Ua bewalko galenba namao janggi tangna gita an·chingna da·o tariani somaiba ong·enga. Iako anga na·songna aganatna gita nangniken. Uandake da·ororoni chadamberangko agan skie on·genchim ong·ode, anga na·simangna aganatenga, uandake angni nogipa, jonggipa, jeba ong·jamena angni songsul noksulni, angni noksul songsul angni songoni manderangko agane on·genchim ong·oba ua chonchongipa bi·sarang da·ororoni chadamberangko agane on·an bisongde, agane on·a ku·pate on·a ku·patianirangkoba uamangde knaan knachakjawa. Nang aganara mai inenbani. Nang·ni nogipade mai, na·a an·tang nogipa, an·tangni noktangni manderangko namachengbo inenbani agananirangko knaa. Uni gimin chinga an·tangtangko tarichina gita nanggen. An·tangtangko tarigija, an·tangni nokdangni manderangko tarigija chinga sakgipinrangko jaksiotataijana. Sakgipinrangko jaksiote, sakgipinrangko matnangaijana, sakgipinrangko mitakaijana, an·tangtangko tarichengna. Sakgipinko na·a jaksiotna skang nang·ona jaksi baitagi sokbagen. Aro sakgipinko na·a mitakna skang, sakgipinko aganatna skang nang·ona baitaming kattarang sokbagen. Na·ade katta mingsakosa aganatgen, indiba nang·onade katta ritchani ritcha, mingchikna nang·ona katta sokbagen, nang·ni katta mingsani gimin. Uako an·ching niatchina gita nanggen. Na·a an·tangko tarigijade maming dakeba sakgipinko agansangnabe. Uni gimin na·a an·tangko tarichengbo, an·tangko tarian ja·manosan na·a sakgipinkoba aganna gita man·gen. Aro na·a an·tango namgija kam bewarang donggenchim ong·ode sakgipinna a·gilsakna maina parakena. A·gilsakna paraknabe, a·gilsakna parakgenchim ong·ode a·gilsakde indaka namgijakon am·e time dongenga. Nang·kode kal·ake rogenok. Uni gimin na·a batesa namako me·sokna gitasa a·gilsaknade me·sokbo, a·gilsakna na·a nama kamchi, nama bewalchi na·a me·sokna gitasa joton ka·bo. Uno nang·ni janggi tanganio na·a namroro silrorona gita man·gen. Aro na·a gisikni gita u·ianiko man·gen. Sakgipinni agananirangko, sakgipinni dal·angani chuanganina na·a kusi ong·bo. Uamangko mikbunabe, uamangko ra·ona gita joton ka·nabe, uamangko galonabe. Indiba uamangko sikdoasa sikdodoatbo. Namangchina, chuangchina, roroangchina inesa sikdoatna gita nanggen. An·chingde salrikna gita joton ka·a, salrikgenchim ong·ode na·a an·tangni janggi tanganio na·aba siljawa, uni janggi tanganide namanggen. Indiba na·a an·tangan an·tangko ong·siaona ra·bagen. An·tangan an·tangna ja·mano kratcha·aniko ra·bagen jeko agangenchim ong·ode. Uni gimin ia video, ia voice-o anga bon·kame iako aganna gita namniken. Hai an·chingni janggi tanganio chinga an·tangtangko tarichengna. An·tangtangko tarichenggija, an·tangtangko namdapatchenggija, sakgipinko chinga aganari rojana. Sakgipinko chinga jaksiotataijana. Sakgipinko chinga mikbuari dongaijana. An·tangtangko namdapate an·tangtangni nokdangko namao janggi tangna, an·tangtangko nama gadango janggi tangna tarigiparang ong·na, an·chingni namgija bewarangko gale nama bewalo janggi tangna an·tangtangko taripana ine ia somoini bako motchote anga na·simang sakantiko video-ko knatmenggipa nienggipa sakantiko mol·molpana gita namnika. Uandake angni agananirango na·simangna maiba gualani ong·genchim ong·ode na·simang angko kema ka·china, Nokgipa Isolni mikko nie na·simang angko kema ka·china, na·simang sakantio anga kemako bi·a, Nokgipa Isolchiko niate na·simang kema ka·pachina. Uandake ian skanggipa ong·e ia voice video, ia voice-o anga na·simangna ia dakgipa message-ko, ia dakgipa speech-ko on·atpaenga. Uandake angni agananirango mistake ong·genchim ong·ode na·simang comment section-o aganatpachina, na·simang sakantiko mol·mola, uni video-ko knatenggipa sakantiko mitela, sakantinan tata, bye bye.